Mfundhisi na mhani I mfundhisi. want to greet the pastor and madam pastor. Ni xeweta vapapa I na greet all vamhani. the fathers and all the Ni women, xeweta vantshwa va Sunday all our school. youth at Sunday school. Ha ku dzuniseni We amen. are going to worship. Ha ri ku dzuniseni. We are still continuing with worship. Amen. Amen. Hi ya pfula tibibele ta hina ka Daniel chapter We read our books in Daniel chapter 4. Daniel chapter 4. Hi ta hlaya verse 13. 10. Daniel chapter 4, sorry, we read from verse 13, 34 to 35. verse 34 to 35. Nebukadnezar a dzunisa Xikwembu. Nebukadnezar a ku, loko ku ri nkarhi wu vekiwe wu hundzile, mina Nebukadnezar ndzi tlakusa mahlo ndzi languta ehenhla, kutani miehleketo ya mina yi vuya. Ndzi dzunisa ni ku tlangela ni ku twarisa loyi a nga henhlahenhla, loyi a hanyaka hilaha ku nga heriki. Ndzi ku, vuhosi bya wena byi na ku hela, ni ku fuma ka yena ku ta va kona hilaha ku nga heriki. Vanhu hinkwavo misava a hi nchumu emahlweni ka yena. Lava akeke emisaveni ni swivumbiwa hinkwaswo swa le tilweni swi fumiwa hi yena. Ku hava loyi a nga n'wi sivelaka kumbe loyi a nga n'wi vutisaka a ku, u endla yini? Amen. Laha hi nga hlaya kona hi twa hi ta Nebukadnezar loko a dzunisa Xikwembu. Where we have read, we heard about Nebuchadnezzar when he worshipped the Loko a Lord. vulavula hi Xikwembu xa hina lexi vuhosi bya xona byi He nga was talking about how great the kingship of our lexi God. Xikwembu xi nga xona xi nga endla tilo ni misava. The one who created heaven and earth. Hinkwaswo swi fumiwa hi xona. Amen. Everything is under his Na hinkwaswo leswi nga control. laha misaveni swi fanele swi dzunisa Xikwembu. Amen. Everything that is in the world must Vuhosi byi worship kona the Lord. misaveni mara byi ta hundza. We have all the kingship in Kambe this Xikwembu world, xa hina but vuhosi bya xona a us. byi na ku hela. But our God will Se a ta ku never pass. namuntlha a yeni hi ya dzunisa Xikwembu. Today let us go and worship the Lord. Let us go Ku and tlakusa make loyi him matimba great. hinkwawo, loyi vuhosi bya yena byi nga riki ni ku hela. Amen. Hallelujah. A hi fambeni hi ya tlangela. Let us go and worship. Siku ra namuntlha ya vula vukulukumba bya Let us yena. go and say his Hikuva vuhosi bya yena hi lebyi nga heriki. Because his A byi fani kingship na bya vanhu va la misaveni. It's not like Va ta va the tihosi kingship kambe of swi ta this world. hundza. Kambe leswi nga henhla swa vuhosi bya Xikwembu xa hina a byi hundzi. The kingship of this world passed, but our God passed not. Amen. A hi yeleni ku dzuniseni. Ta kombela hinkwenu ya yima ya titsongahata emahlweni. Let us go and worship. Let us all stand before the Lord. Ya hi vula vukulukumba bya xona. We're going to Leri say komba His tintswalo le greatness. ka siku ra namuntlha. It is by grace of Him today. It was not because of our wisdom or our Kambe loko able. wa tisiwa titsongahata mahlweni ka Xikwembu. Let us go and humble ourselves before God and proclaim His greatness. Hi nga languta le matlhelo ya rivala swiyimo hinkwaswo. Let us forget all our Ya vula situations vukulukumba bya xona. and proclaim Xi nga His hi nyika greatness. vutomi. Xona Because xi He nga has hi given us life. A hi na vunama ngopfu bazalwane, kambe xa hi tsetselela, xa hi kotisa hi masiku hinkwawo. Xa hi pfuxa loko hi etlela We has vusiku. pushed our spirit. Xikwembu. Oh Jesus. Let's go and praise the Lord. Xona vuhosi bya xona byi nga Reign forever. Xikwembu lexi nga na rirhandzu hi masiku ni He minkarhi. is full of love Lexi every nga day. yeki hi nghohe. Xi rhandza ku nga pimeki. A xi hi komisi tingana na siku na rin'we. A xi etleli. Xi tshama xi wisile. He is watching over us. He is watching over us. Wherever we walk, He is by our side. Even when we go worship, He never leaves us. Let us go and praise Let us go and praise the Lord. Jesus. Oh, yes. Yes, Lord.